Duren. Duren, duren, Pak, duren, duren. Ado nak duren? Duren masak di batang. Deh, kito iko deh bejual di Palembang, bukan di dusun. Kapan jual di Palembang iko, jangan basing-basing ngomong. Men tak tau kamu belajar. Iyo. Kaki salah tak lemak. Aku tu tau, Cek Daus. Aku tu kalu salah, aku tanyo. Nah, syukurlah men kamu tau deh. Kamu ajari. Lagi kamu malu-malu kurang dusun. Ngerti tak, Dok? Ngerti. Ayo, tarik duren, Bik. Oh. Ya, ya. Jadi, kalu ndek iko ni besak-besak, iko ni kamu jual selawe. Ya, mano? Ndek iko kan besak galo. Oh. Kamu jual selawe. Selawe. Ah, kapan yang kecil 15? 15. 15. Pak, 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 duren, Pak, duren. Ah, tinggal dikit lagi, duren. Kito nak pesan dulu iko deh. Iyo. Baru habis iko ni. Pesan dulu deh. Pesan duren dulu lah, habis iko. Iyo. Halo, Mang Karim. Oh, mak mano kabar? Iko duren iko lah habis. Oh, lo lah duo truk bae. Ah, kirim ke Palembang, jangan ke dusun ya. Ya, payu, payu. Ado orang beli ni. Mano? Orang, kecek orang beduit. Oh, iyo. Panggil nyonya, jangan lupo. Ya. Bilangnya, bilangnya, manisnya, manis, manis, manis. Iya. Bilangnya, bilangnya. Manisnya. Berapa sih harganya? Selawe aja. Selawe? 25 ribunya. Oh, murah. Eh, gede-gede amat. Ah, nya, aku iko bukan Gede Amat. Aku iko Gede Harun, Gede Amat di Kampung Satu.